Ужбергатӥсьёс но кивалтэт куспын таӵе эрико вераськонъёс элькунамы сямен пыӵазы ини. Нырысетӥ форумен ӵошатыса, таяз ӧвӧл ни капчиятонъёс, субсидиос, федерал юрттэт сярысь юанъёс. Кызьы шуиз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Александр Свинин, куинь ар куспын покчи бизнеслы вытъёсъя каникулъёсты кельтыны, элькунысьтымы валтӥсь удысъёслы выт тыронъя капчиятонъёс сётыны, ужбергатӥсьёслы ужзэс мытыны яке азинтыны ичи процентэн кредитъёс чектыны луиз. Нош матысь дыре Удмуртиын нырысетӥосыз улосвылъёс пӧлын йӧскалык ӵектосъёсы пыриськись ужбергатӥсьёслы налогъёсъя инвестици вычетъёс сётозы. Лэсьтэмын Удмуртиын форум улсын элькунысь кивалтэт но технопарк огазеяськон валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥзы. Соя Ижкарысь буммашзаводлэн уже кутӥськисьтэм корпусаз технопарк кылдытозы. У нас мы подписали соглашение о сотрудничестве в инновационной сфере. У нас сам предприниматель с частной инициативой вышел с тем, чтобы стать регоператором Сколково. Это, конечно, за собой огромную, ну, во-первых, инфраструктуру поддержки федеральную Сколково преподносит, во-вторых, определённые тоже льготы. Но это сам предприниматель вышел. Ижкарын технопарк усьтэмен вылӥ технологиосын ужась компаниос кылдозы, нош со улосвылэз азинтыны юрттоз. Форум кык нунал кыстӥськоз: азьпалан лекциос, мастер-классъёс, Казахстанысь, Белоруссиысь, Италиысь делегациосын бизнес-пумиськонъёс. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». И мне кажется, что изначально